sa imo tukdo duman tukdo digdi ibakal mo ako kay ni hagad lang ning hagad garumayong patawad pulsa ko galabot na alam ang gusto ko sa daraga bakong arog sa imo arog sa imo aboko sa imo iba ang gusto ko ang gusto ko sa daraga bakong arog sa imo halaban ang dila mo sa pagkachismosa sa istorya pirming bida kami pirming daog na panlilibak sa kapwa pamahaw mo sana ang gusto ko ang gusto ko ang gusto ko sa daraga bakong arog sa imo arog sa imo habok ko sa imo iba ang gusto ko sa daraga bakong arog sa imo ang gusto ko sa daraga bakong arog sa imo ang gusto ko sa daraga bakong arog sa imo ang gusto ko sa daraga bakong arog sa imo ang gusto ko ang gusto ko ang gusto ko sa daraga bakong arog sa imo arog sa imo habok ko sa imo iba ang gusto ko gusto ko iba gusto ko iba gusto ko iba Mga musikang Bicol noon. Iba ang gusto ko. Sisen gusto ko. Iba ang gusto ko na sinurat ni Sir Moloy Prado. Sir, kumusta? Last time kitang nagkahilingan, garo magayon itong barita mo sa kuya. Sana madagos-dagos na ito tanganing magkagawa man lang representasyon ang musikang Bicol noon o ang mga kansyon Bicol noon. Pag-abot sa mga LGU. Especially sa gobyerno kasi bago man sa ang mga kantang Bicol o ang Bicol music mayong nagre-representar na opisina kan gobyerno or nagtatabang tanganing ini mas lalo pang mabisto. Bagong araw kan sa turismo, ang turismo intirong pigpupush kan pon sa local government hanggang sa national government sa pagikang tourism department. Ngunyan pag-abot sa mga musika, sa sports, igwa. Department of Education ang may kayan. Saka ang pag-core. Nakita na pa sa Philippine Gaming and pati igwa pa ang saro. Philippine Sports Commission. Ayan ang mga nagtatabang sa inda. Alagad pag-abot sa Bicol music or sa mga kanta, garo baga iniyo naglalakaw-lakaw ning sulo. Kung ang rason inda na ang mga kanta o ang music industry is nagkikita ang tourism department o ang mga tourist destination na sa indang pigpo-promote dahil man nagkikita. Iba gano. Ang mga parakawat di ba?
PBA, may mga kita man ng mga tao duman, ng mga player duman. So dapat ikaw man giraray magrepresentar kan mga Bicol music o miski ba kung Bicol music. Dahil kita magkanya-kanya, magkasararo kita, tanganing mas urog kitang mabisto. Dawa siya na parte kang kinabahan. Iyan po kaya talaga naririsata no. Pagabot sa kantang Bicol, mayo kitang maranihan. Dit nang nawawara, data na nadadangog sa mga estasyon ng radyo, bihira ng patugtugon. Buyo man may madangog kitang mga kantang Bicol sa radyo, iyo po yan itong mga sponsor. Bigi-sponsoran ka na recording company o kan producer, tanganig maipadangog sa radyo. Sa ito yung pagkakaintindi bilang nasa 23 years na kita sa broadcast industry. Nagpuan kita sa DCGE, nag-DWEV-FM, nag-OKFM, nag-BBS, nag-Love Radio. Ganyan niya kita sa GMA. Iyan na hiling ta, naririsata, dit na siyang nawawara. Nang aram ko po kayan, ang mga kanta na pigpiplay sa tuyang mga estasyon ng radyo, free po iyan. Free yan na pigtatao. Ipapatugtog. Ngunyan kung gusto mo magbayad, duman ka po malaog sa itong bigapod na promotion para ansa imong mga kanta, halimbawa, ikaw akong sa diri kong komposisyon, gusto kong mabisto, mabayad ako. Tanganing, iyan patugtugon, at least kisera tulong beses o 4 na beses sa sarong aldaw. At the same time, ipopromote nindaan sa tuyang pati mga channel ta, mga YouTube channel ta, Facebook page ta, kabarali po yan. Kung sa inyan mababakalan sa tuyang kansyon, iyan po ang aramtang promotion. Pero pag abot po digdi sa mga kantang Bicol na ipigtataw ta sa sarong istasyon ng radyo, ang pagkakaintindi ta, libre po yan. Tako may bayad po yan, siguro kapag sa istasyon ng radyo mayayaman na po. Isipon tahan kanta po kan air supply, air supply, journey, sa mga bistado tang parakantang international. Kung nagbabayad siguro iyan, mayaman ang mga istasyon ng radyo. Hapot sana po yan. Sa mga station manager, sa mga DJ, inaalok ta ka mo, suportahan ta ang musikang Bicol noon. Bako po ini yung sa kuyang Facebook page na Musikang Bicol noon. Bako po ang sa kuyang YouTube channel. Kundi ang gabos pong Musikang Bicol noon. Suportahan ta. Patugtugon ta sa tuyang mga istasyon ng radyo. May nagkakapira pong mga istasyon ng radyo na sa tuyang pinadarahanan ng kopyakan mga kanta. Alagad medyo nadidismaya kita kasi dahil taisi ko na ipapatugtog ini. Medyo alangan man kaya na pagpara bantayan tayong bilog na maghapon para ipatugtugon. Siyempre may trabaho man kita no. Iyo sana po yan ang hagad ta. Miski ba ko itong submit ang tugtog, kadakol Bicol song na pwede tang may patugtog. Sabi nga ni kan, pakiulay sa naman. Kung patugtugon, salamat. Kung day nasa napalan. Sabi nga ni kan, kung Bicolano kita, dapat igwa kitang pagmakulog sa satuyang musika. Siringanin sa mga taglay na pigyakag ko sa pag ako nag-share. Daytay kasupog ang musikang Bicol noon. Kunan rason ta, low quality ang mga kansyon Bicol noon. Iyo, aminado kita kayan. Paano ta mapapakaray ang mga araw kaya na problema kung daytay yan i-address? Sa ngunyan, kadakol naman kitang mga recording studio. Mga modern recording studio digdi sa local na kaya naman yan gibuhon. Kaya lang ini man masasabi ta, kaya mga local quality, low quality ang satuyang mga musikang Bicol no na nagkakadarangog. Ninhuli po ta iyan, nagkakanya-kanya ang mga ini yung composer, mga singer, mga bands na mag-record. Ninhuli ta igwaman sila mga kaaramanan sa pag-record. Alagad
nagkakanya-kanya sinda mag-record ta ano. Mapa-record sinda duman sa mga mamahalo na studio. Dahil man lang madadangog sa radyo. Iya baga. Bueno, pabutan ta muna ni mga pagbati ang mga pabutan ta rin Diyos Maray na Banggi. Hay na ito. Pabutan ta rin Diyos Maray na Banggi si Ma'am Mary Jane de los Santos. Asin siring man, pabutan tama rin Diyos Maray na Banggi. Si Marlon Pielago. Asin siring man, Maray na Banggi man. Sa satuyang idolo, pagabot sa radio drama, asin sa recording, ang satuyang idolo. Phil Francisco na lang. Hi Sir Phil, good morning. Good evening na palan. Maray na bang gisay mo idol. Asin ugapang sarupang pahabol. Na sa tuya man uy, maribukong ko. Na sa tuya man paabutan panin Diyos Maray na Banggi. Asin nagaantabay man sa tuyang ngunyan. Maray na Banggi kay Councilor Doc Jess Albius. Sir, mabalos sa imong pagantabay. Siguro mayo naman ano sa katuya hinanakit na kabarang kita naman sinda. Bueno, inabot na kita ng oras para magpaaram. Iniimbitaran ko po pala ng mga possible na magkarandidato ko niya ng mga abot na eleksyon. Ang Rag Home Record Studio po, kung saan kita nagkakaigwa ni Facebook Live, tuyong aldaw na Domingo. Nag-aako na po nin mga mapagibo ning campaign jingle. Sa mga barangay kapitan dyan, sa mga kandidatong barangay captain, barangay kagawad, nag-aako na po si Musikang Bicolnon o si Rag Record nin mga mapagibo. Nagigibo po kita nin mga campaign jingle. Bueno, sa oras na alas 10:43, si Musikang Bicolnon, nagpaparam na. Ako po si Noli Pips Doringo Makawili. Magiribahan po liwat kita sa masunod na Domingo. Digdisan na yan sa satuyang mga Facebook page ng Musikang Bicolnon, Pips and Friends, YouTube channel na mga Musikang Bicolnon. Paki-support man po, paki-share. Asin pa subscribe na po. Asin siring man, digdi sa satuyang personal Facebook account na Noli Doringo Makawili. Mabalos po, mabalos. Bye-bye. Uwi na po, si Carmen Camacho sa sayang sa pangaturugan. Sakong pangaturugan, igwanin sarun ladawan, nagkaroon nagsasi, kan ako nakamatan, narma, kan sakong padaban. Balik anak po
magmuot ang sarong pareho ko. Paano na ang pagkamot ko? Permisa nang nakaliko. Mayo na bang karapatan na magmuot ang sarong pareho ko? Maski anong ibuhon, day ka malingawan, mayo akong magigibo, ikalangit ako'y daga. Mayo akong magigibo, ikalangit ako'y daga. Mabait sa buong na manabihan, ang arana pagsuhay, nangurog na kapait kung narurumduman, si mga sumpaan kaninot na aldaw. Pantay lang, pantay si mo sa limbadi, kanduang mata mo. Nuwarin daw, nuwarin na tiempo, na mahiling liwan ang kagayunan mo. Bantay lamang, bantay si mo sa limbadi, kanduang mata mo. Nuwarin daw, nuwarin na tiempo, na mahiling liwan ang kagayunan mo. Mga musikang Bicol noon. Gato, sobraan gato, mayong serbi, magamit pang kato. Nuwarin pa daw kaya ini, mawawara, mapapatultol, bitis na sobrang gato. Pagmata sa pagkaaga, Junior, kagawa na dali na maghalap pa na mainutang pa ikaw. Bitis na sobra, sobrang gama-gama. Halat na si Junior, maiba mang baga. Dali maganda, tama dumana sinda. Dai pagparapagulon baka mawalat ka. Sige ka, lugi
malugi ka, masiramon mag-iba, madumana sinda, desisyon mo halat ninda, ay ganol, dai mapugol, baka magrabe, siguradong bukol, bitis mo, baka maputol, haloy, kagawa muna, kiskisa na muna, ang bitis mo magatol, Gatol, sobraan gatol. Mayong serbi, magamit pang katol. Nuwarin pa daw kaya ini, mawawara, mapapatultol. Bitis na sobrang gatol. anhapot, Junior, sa im kamaduman, kabus na lugar sa imo nang nadumanan, ubus na andala na dai na abutan, kulang pa yan, pwede pa man sumpayan, lakaw na Junior, taam may pabaga, dai na maghapit kung sain pa, dali na dumana, baka bayaan ka, bitis handa na, baka iwalat ka, ang gatol, garong may hibo, lalong na grabe, dai makagaw, tahabong kagawon, ay halat na muna, puguli muna, ano, ang bitis mo magatol, Gatol, sobraan gatol. Mayong serbi, magamit pang katol. Nuwarin pa daw kaya ini, mawawara, mapapatultol. Bitis na sobrang gatol. Junior, ano ang sa imong nakuha? Ano ang karahayan kan lang tuag dinara? Ni 5 sentimos mayo kang nakuha. Puro gastos! Mayo nang natada. Magurang mo sa imo, pero mi naghahalak. Halaba na ang liog sindan nagpupuyan. Dainin na aram kung mauli ka pa. Sobra ang hatid sa imong dinadala. Kaya Junior, ika magbago na, dai na maghalag para magbasol pa ika. Kapusa muna, pulpugala muna, ano, ang bitis mo magatol. Gatol, sobraan gatol. Mayong serbi, magamit pang katol. Nuwarin pa daw kaya ini, mawawara, mapapatultol. Gatol, sobraan gatol. Mayong serbi, magamit pang katol. Nuwarin pa daw kaya ini, mawawara, mapapatultol. Itis na sobrang gatol.
na mamasilya pa pala ng intabli may pasa. Dawa anong ingat ko, minsan nadadali. Dapat nang makalawod para makabali. Daim makanamitin ko sido o prinito. Mauragon kung kapadis ka iyan may migilito. Makong iyo pa di O ika muna saya, tabuga ka kimisis mo, da ika ba nararaya? ang kwartang natatada. Tinong it's ko pa kaya. Pagkahapon nagbasketball, pagkabagi nagtungga. O kalmada na baga, sabay birakan makina. Nakatiming manggiraray kung pubro rimati na. Ini ang paborito kong aldaw, ang aldaw ning balanse. Makaputan ko ang iras ko na pinagpagali. Biraray sisikawan pag muli igwang dakok. Mapabuklo man o jackpot sa aga o true lawod. Sirong kuwaw, turingan buraw. Kanasita purok, matambaka si bubog. Bulinaw pulang buntot, sap-sap, nyulok sila kabalyas. Ako sarong paralawod na naglalabigo. Sorsogon Active Rappers Organization, iangataan sa tuyang kultura. Puro salka, Bicol Rock, chilling on the beat. Kadina, bisita na kamo sa lugar na maugma. Kadina, sa Sorsogon, talaga na maugma. Hamos, mari-mari na, Pasko na parosa, mati-mati na. Kaupod mga tropa, kanina pa. Hayahay na buhay, relax lang talaga. Sa lugar na magayon, ini ang Sorsogon. Kadakol na pasyaran, iyon na aramon. Masira mo na kakanon, gabos mapadabaon. Asibaya itaon, bakong ako buwaon. Cyrus na, pag-iriba na kita. Ligdi, sa samuyang banwa. Lugar na magayon, syudad kan Sorsogon. Mga tao na, mabuuton. Nagkasararong sa pag-uswag. Maugma sa pamati, di ako namundag. Mga pasyara na makagigian sa buot. Mga pagkauna, masiramon mahumot. Gulay na manatok, labaso na kasag. Pili na masiram, nakahaon sa lapag. Isaw-sawang lato sa suwa na may sili. Ibahan mo pakiprito tas gulay na gabi. Tian na siram pag-urupod pag-iriba. Digdilak na sa mo, warakaan sa Manila. Bisita na kamo sa lugar na maugma. Kadina, sa Sorsogon, talaga na maugma. Gustavi na pwede mo nakarikusan, mainit o malipot sa maka. Bisita na kamo sa lugar na maugma. Kadina, sa Sorsogon. Sinig na lugar, tus dakulon man didi mga pasyarang katakol. Maaadi ka permi, maski na puro banggi. Di ka sa rempiolas mapresuhon na party. Maugmahon talaga sa buot kung iisipon mo. Kadina, sa Sorsogon ay talaga na maugma. Welcome to the land of Kasanggayahan, lugar na magayong sa Kabikulan. Dahil mapahudyan sa kairibahan ng probinsyang Sorsogon, inian sa mong balwaan. Nasa durog ang Luzon, ini matutuparan na napod mga oragon kan katimugan. Sususugo na ang dala na ginikanan. Sararo asin sarabi dahil pauro na. Naisa ng pauro na, sararo asin sarabay. Lilibuto ng probinsya, kada kusa ng pasyaran sa distrito. Kambakong sa syudad ng sa maging sa Santa Magdalena, Pilarusin. Pero Diaz papasain mo magdumatay mo malilingawan. Iyan litra ko na magayon ang pagkatrao. Kung gusto magkakan, magkarigos, maglibang. Daghanon ang dumanan, magayon pa ang dalan. Mapresko ang lugar, bakong iyo kadakang mapasya. Kadina, sa Sorsogon, Bicol Rock. Mga musikang Bicol noon.
musika nga kantang Bicolnon, puon sa mga nakaliis na panahon. Sarubanggi sa higdaan nakadangon Hastang sa presenteng henerasyon. Mga musikang Bicolnon. Alas 7 hastang alas 11 nin pagkabanggi. Tuyong aldaw na Domingo. Hale sa Rag Home Record Studio. Live via Facebook page. Musikang Bicolnon. Asin mga musikang Bicolnon YouTube channel. Kaibahan si Noli Pips Doringo Makawili. Mga musikang Bicolnon. Madya na sa tuyang hinanyugon, mga kantang gikan sa satuyang riyon. Sen ka man aparte kan kinaban, ipagurugol yuta kita tunay na Bicolnon. Mga musikang Bicolnon, Bicolano kita, may sadiring kanta, may sadiring musika, padangaton ta. Mga musikang Bicolnon.